Philippines. Philippines. Yes! Yes! Kagwapa! Kagwapa, Jud! Kagwapa sa mong pambatoy! Laban, Philippines! Kimbot, day! Sophia, kimbot! Nakasulot ta karag! Nakasulot ta! Nakasulot si Philippines! Ayun! Kulbaan si Mami! Pasok ang atong pambato karag! Laban! Wow! Philippines na karag, Philippines. Kagwapa, kana day. Kana day, Sophia, kana. Hala, kalamig lawas. Bigot kaayo, ito, ana. Kana. Da! Hala ka, kimbot. Kana, igwat sa lubot. Igwat, kaputibugan, lugilupigan, ko mga karag-karag. Hala, kagwapa ni Sophia, kagwapa, Jud. Hala, to, ana. Da, kimbot day, baktasi ang Thailand day, kana, palupari silang pakis ni mo dia, nala, ang lubot, igwad, da, kana, pusing, kagwapag yun ang naong face lock, da, smile, tak, da, karag, gwapa kayong pambato niya, gwapa kayong Pilipinas, karag.